La porte claqua si fort que le silence qui suivit sembla une gifle. Julien sentit un vide brutal l'envahir, comme si chaque battement de son cœur s'éteignait. Claire dit « Oh gars, si tu pars maintenant, je ne te le pardonnerai jamais. » Oh, sa voix vibrait entre la colère et la peur, laissant flotter un poids invisible. Les murs résonnaient de cet écho cruel. Julien n'osa pas répondre, ses lèvres se serrant contre un cri muet. Il revoyait les rires partagés, les promesses chuchotées, mais rien ne parvenait à combler la fracture. Chaque seconde s'étirait comme une éternité. Claire tremblait, prisonnière de sa fureur autant que de son amour. Leurs regards se fuyaient, incapables de s'accrocher. L'air devint froid, l'espace oppressant. Julien pensa tendre la main, mais resta immobile, figé dans l'abîme d'un silence mortel. Julien resta figé, chaque muscle tendu sous le poids de ses regrets. Le silence devint une barrière qu'aucun mot ne pouvait franchir. Claire détourna le visage, ses yeux fuyant ceux qui l'avaient tant fait rêver. Les souvenirs d'instants heureux s'écrasaient contre la dureté de cette nuit. « Auguet, tu ne comprends jamais. » dit-elle, la voix brisée. Son souffle haletant emplissait la pièce. Julien voulut avancer, mais ses pieds restèrent ancrés au sol comme prisonniers. Chaque seconde résonnait comme une condamnation. Leurs ombres s'étiraient sur les murs, éloignées l'une de l'autre, comme si la lumière elle-même les trahissait. Un souffle de vent fit trembler les rideaux, comme un murmure du passé. Claire dit « Oh gars, pourquoi est-ce toujours moi qui dois supplier ?» Sa voix oscillait entre rage et désespoir. Julien baissa la tête, incapable de soutenir son regard. Les promesses non tenues lui revinrent comme des blessures ouvertes. Ses mains se crispèrent contre son manteau. Le silence s'installa de nouveau, plus coupant que n'importe quel cri. Leur cœur battait fort, mais jamais en rythme. La pièce se changea en champ de ruines, faite de silence qui tuait plus sûrement que des mots. L'horloge battait chaque seconde comme une lame. Julien dit « Oh gars, je n'ai jamais voulu te blesser. » Claire tourna lentement la tête, ses yeux brûlants d'une douleur muette. Elle ne répondit pas, mais son regard suffisait à le juger. Julien sentit ses genoux vaciller. La pièce paraissait soudain immense, chaque centimètre un gouffre à franchir. La distance entre eux devint une blessure béante. Son désir de s'excuser se heurta au silence, implacable. Les murs semblaient les enfermer dans une cage où aucun pardon n'existait. Un tonnerre éclata au loin, faisant vibrer les vitres. Claire dit « Oh gars, tu n'as jamais été là quand j'avais besoin de toi !» Sa voix se brisa dans un souffle douloureux. Julien leva les yeux, dévasté, ses pensées consumées par la culpabilité. Dehors, la pluie battait les pavés, comme si la tempête répondait à leur désespoir. Leurs respirations se croisaient dans le silence, plus lourdes que des mots. Julien pensa que c'était peut-être leur dernière nuit ensemble. Le cœur serré, il resta immobile. Claire, les bras croisés, ferma les yeux, prisonnière d'une douleur sans issue. Julien errait dans la chambre sombre, les pas lourds comme si chaque mouvement pesait une éternité. Les souvenirs l'assaillaient, brûlants et cruels. Il revoyait le sourire de Claire, son rire fragile, ses promesses d'un avenir qu'il n'avait su protéger. « Oh, pourquoi ai-je toujours peur de la perdre ?» pensa-t-il, incapable de contenir la douleur. Il se laissait glisser contre le mur, les mains couvrant son visage. Le silence encore devenait une compagne impitoyable. Il aurait voulu parler, écrire, crier, mais rien ne franchissait ses lèvres. Les mots restaient prisonniers dans son cœur, étouffés par une peur ancienne. La solitude le rongeait comme une lame invisible. Claire marchait dans la cour pavée, l'air frais de la nuit piquant sa peau. Elle leva les yeux vers le ciel nuageux, cherchant des réponses que le silence refusait de donner. Chaque pas résonnait comme un écho de son propre doute. Elle pensa à Julien, à ses silences, à ce mur invisible qui les séparait toujours. Elle serra les bras autour d'elle, comme si son corps cherchait une chaleur disparue. « Peut-être que je me trompe depuis le début, murmura-t-elle sans oser y croire. La solitude se fit immense, et son souffle devint un cri étouffé contre le vide nocturne. Le lendemain, Julien rejoignit son ami d'enfance, Marc, celui qui avait toujours été le témoin de ses fuites et de ses désirs muets. Marc l'écoutait sans interrompre,
ses yeux reflétant une vérité que Julien refusait de voir. « Oh ouais, tu ne peux pas aimer à moitié, dit-il d'une voix calme. Julien détourna le regard, honteux de cette faiblesse qu'il cachait derrière ses silences. Le café résonnait des bruits ordinaires, mais autour d'eux, tout semblait suspendu. Marc savait, sans qu'on le lui dise, que cet amour finirait par consumer Julien s'il ne trouvait pas le courage de parler. Claire retrouvait Émilie, sa confidente depuis l'adolescence. Assise sur un banc, elle partageait un silence lourd. Émilie finit par dire « Aga, tu l'aimes encore malgré tout. » Claire ferma les yeux, sentant ses défenses s'écrouler. Elle ne voulait pas admettre que l'amour persistait, même au milieu de la douleur. Les souvenirs revenaient comme des éclats de verre. Sa voix brisée souffla. « Aga, j'ai peur qu'il me détruise. » Émilie posa une main douce sur la sienne, geste discret mais puissant. Dans ce moment fragile, Claire trouva un instant de réconfort, comme une brèche dans son chagrin. La nuit suivante, Julien écrivit une lettre qu'il n'osa pas donner. Chaque mot tracé sur le papier portait le poids d'un cœur brisé. « Ogué, pardonne-moi d'avoir été lâche, écrivit-il, les larmes brouillant l'encre. Mais quand il eut terminé, il replia la feuille et la cacha dans un tiroir. Son souffle tremblant s'éteignit dans la pièce silencieuse. Il se sentit prisonnier de ses propres secrets, incapable d'offrir à Claire les mots qu'elle attendait. La lettre resta là, témoin muet de tout ce qu'il n'avait jamais su dire. Le dîner de famille fut une épreuve silencieuse. Julien sentait chaque regard peser sur lui, comme si sa présence n'était qu'une provocation. Claire, assise en face, fuyait ses yeux. La table, pourtant riche de mets, semblait glaciale. La voix sévère du père résonna. « Égoan, cet amour n'a pas d'avenir. » Chaque mot s'écrasa comme un verdict. Julien resta muet, mais son cœur hurlait. Claire baissa la tête, ses doigts tremblants contre sa coupe. Le monde autour d'eux se faisait juge et l'air devint irrespirable. L'amour qu'ils portaient l'un pour l'autre se transformait en faute aux yeux de tous. Après le repas, Claire suivit sa mère dans le couloir. La voix basse mais ferme l'avertit. « Égé, tu dois penser à l'honneur de ta famille. » Claire sentit la colère et la peur l'étouffer. Elle aurait voulu crier que l'amour n'était pas une faute, mais ses lèvres se scellèrent. Les murs froids du couloir devenaient des chaînes invisibles. Sa respiration se fit lourde, chaque mot retenu brûlant dans sa gorge. Elle comprit qu'elle vivait sous le poids d'une attente impossible, sacrifier son bonheur pour sauver les apparences. Julien marcha seul dans la rue, les pavés humides reflétant les lueurs des réverbères. Chaque pas résonnait comme une condamnation. Il revoyait le visage fermé du père, les mots glacés de la mère. Il sentit le poids d'un monde entier se dresser contre son amour. Pourtant, son cœur refusait de céder. « Ogue, même si tout s'écroule, je resterai pensa-t-il, mais la peur restait vivante, mordante. Le silence de la nuit l'accompagnait, aussi cruel que nécessaire. Dans la solitude de sa chambre, Claire se regarda dans le miroir. Son reflet semblait étranger, comme si l'amour l'avait transformée en prisonnière. Les paroles de sa mère résonnaient encore. Elle effleura le verre du bout des doigts, cherchant une force qui lui échappait. Les larmes coulèrent sans bruit, brisant le masque de froideur qu'elle portait devant les autres. Elle dit doucement « Agua, je ne veux plus me taire. » Julien retrouva Marc au café, son visage marqué par l'angoisse. Marc, d'un ton grave, lui dit « Aga, tu te bats contre une armée invisible? Es-tu prêt à perdre tout le reste ?» Julien resta muet. Ses poings serrés. Il savait que l'amour qu'il portait à Claire valait chaque combat, mais il doutait de ses propres forces. Le monde entier semblait vouloir les séparer, et il se demandait si ces silences n'étaient pas déjà une forme de défaite. Pourtant, au fond de lui, brûlait encore une flamme qu'aucun jugement ne pouvait éteindre. Un soir, dans l'ombre de la chambre, Claire découvrit une lettre cachée dans le tiroir du bureau de Julien. Ses doigts tremblaient en dépliant le papier. Les mots écrits à la hâte dévoilaient un secret cruel, une promesse faite à une autre, bien avant leur histoire. Son souffle se coupa. Elle relut chaque ligne, espérant une erreur, mais les phrases pesaient comme des chaînes. Elle murmura « Et Oga, pourquoi m'avoir caché ça ?» Ses larmes brouillèrent lent. Le sol sembla s'ouvrir sous ses pieds, emportant le peu de confiance qui restait. Julien entra et vit la lettre entre ses mains. Son cœur s'arrêta. Il voulut parler, mais sa voix se brisa.
Claire le regarda, ses yeux emplis de douleur et de colère. « Hugo, tu aurais dû me le dire, lança-t-elle. Julien chercha une explication, mais aucun mot ne suffisait. Le silence devint une confession en lui-même. Chaque seconde qui passait détruisait ce qu'ils avaient construit. Il avança d'un pas, tendant la main, mais Claire recula, comme si son amour était devenu une menace. La dispute éclata comme une tempête. Claire cria qu'elle ne pouvait pas vivre dans le mensonge. Julien répondit qu'il avait voulu la protéger, que ce secret appartenait à un passé révolu. Mais ces mots, loin de guérir, déchiraient encore davantage. Claire frappa la table du poing, ses larmes jaillissant. « Hugo, tu m'as volé ma vérité, Dieu !» hurla-t-elle. Julien sentit son monde s'effondrer. Chaque phrase sonnait comme une condamnation irrévocable. Leurs voix se brisaient sous le poids d'années de silence, accumulés. Après le tumulte, le silence retomba lourdement. Claire s'assit, vidée, son visage baigné de larmes. Julien resta debout, incapable de l'approcher. Leurs regards se croisèrent une dernière fois, et Claire murmura « Yoga, je ne sais plus qui tu es. » Yo, ces mots, doux, mais tranchants, percèrent Julien comme une lame. Il sentit sa gorge se serrer, ses mains trembler. Tout ce qu'il avait tenté de protéger s'était retourné contre lui. L'amour semblait se défaire devant ses yeux, morceau par morceau. Seule dans la nuit, Claire quitta la maison. Le froid la saisit dès qu'elle franchit la porte. Ses pas rapides résonnaient sur les pavés, mais son cœur battait plus fort encore. Elle pensa que le secret avait tué leur amour, et qu'aucune tendresse ne pourrait réparer cette brisure. Julien resta dans l'embrasure, figé, incapable de la retenir. Ses yeux la suivirent jusqu'à ce qu'elle disparaisse dans l'obscurité. Le silence, une fois encore, acheva ce que les mots n'avaient pas su sauver. Julien attendit Claire devant son immeuble, la pluie battant sur ses épaules. « Point, conscient, dit-elle. » Quand elle arriva, leurs regards s'entrechoquèrent comme deux lames. « Hugo, laisse-moi t'expliquer, dit-il d'une voix brisée. Claire s'arrêta net, son visage fermé. « Hugo, tu as déjà tout dit par ton silence, répliqua-t-elle. La colère et la douleur s'entremêlaient dans leurs mots. Julien fit un pas vers elle, mais elle recula, les poings serrés. La rue semblait se figer, chaque goutte de pluie tombant comme un glas. Leur monde entier tenait dans cet instant de confrontation où tout pouvait s'achever. Sous un réverbère, leurs voix se brisèrent en éclats. Claire cria « Oh wow, tu m'as trahi !» Son cri résonna dans la nuit. Julien s'approcha davantage, son visage ravagé par la détresse. « Oh ouais, non, je t'ai protégé !» hurla-t-il à son tour. Leurs paroles claquaient comme des coups de fouet. Chaque mot était une blessure qui s'ouvrait à nouveau. Le silence de la rue amplifiait leur douleur, comme si le monde les écoutait s'effondrer. Leur respiration haletante s'entrechoquait dans la pluie glacée. Un silence brutal tomba après leurs cris, plus violent que les paroles elles-mêmes. Claire détourna les yeux, ses larmes se mêlant à la pluie. Julien se laissa tomber à genoux, ses mains tendues vers elle. « Hugo, je t'aime, malgré tout, dit-il, la voix brisée. Mais Claire recula encore, ses lèvres tremblant de douleur. Leurs cœurs battaient à l'unisson, mais dans deux directions opposées. La pluie effaçait leurs traits comme pour les dissoudre dans la nuit. Tout semblait se défaire autour d'eux. Claire posa une main sur sa poitrine, comme pour retenir un cœur qui se brisait. Sa voix devint un murmure. « Hugo, je ne peux plus croire en toi. » Julien sentit le sol s'effondrer. Il serra les poings, son souffle court. « Hugo, sans toi, je ne suis rien, répondit-il, implorant. Mais le regard de Claire restait froid, noyé de douleur. Chaque seconde scellait leur destin. L'air devint lourd, saturé de désespoir. Ni la pluie ni la nuit ne pouvaient étouffer la fracture béante entre eux. La foudre éclata au loin, illuminant la rue comme une scène finale. Claire ferma les yeux, laissant la pluie couler comme des larmes infinies. Julien murmura « Yoga, je ne peux pas vivre sans toi. » Sa voix se perdit dans le vacarme du tonnerre. Claire ouvrit les yeux, son regard brillant d'un mélange d'amour et de désespoir. « Hugo, alors apprends à mourir en silence, dit-elle doucement. Les mots tombèrent comme une sentence. Julien resta immobile, figé, son âme se brisant dans ce dernier souffle. La pluie avait cessé,
laissant dans l'air une odeur de terre humide et de désolation. Julien errait seul dans l'appartement, chaque pièce résonnant d'un silence brutal. Il effleurait les murs du bout des doigts, comme pour retrouver les traces invisibles de Claire Prinpoint-Pille. Les photos accrochées semblaient le juger, témoin muet d'un bonheur disparu. Il murmura dans le vide « Hugo, pardonne-moi ». Sa voix s'éteignant dans l'écho des murs. Le monde paraissait figé, comme si le temps lui-même refusait de continuer. Ses pensées tournaient en boucle, prisonnier de ce vide qui le dévorait. Il comprit que l'absence était devenue sa seule compagne. Claire s'était réfugiée chez Émilie, cherchant un abri pour son cœur brisé. Assise au bord du lit, elle fixait le sol, comme si elle y cherchait des réponses. Émilie resta près d'elle, silencieuse, puis dit doucement « Aigouet, tu ne peux pas vivre éternellement dans les ruines. » Claire ferma les yeux, une larme glissant sur sa joue. Elle voulait croire qu'un jour, le poids de l'amour perdu s'allégerait. Mais dans l'instant, tout lui semblait irréversible. Son souffle tremblant se mêlait au calme pesant de la chambre Pointe-Peau. Elle comprit que le choix de survivre lui appartenait, même si son cœur refusait de guérir. Julien retrouva Marc au café, ses yeux rougis par des nuits sans sommeil. Marc l'écouta sans interrompre, son regard grave mais compatissant. Julien dit « Hugo, j'ai tout détruit, et je ne sais plus qui je suis sans elle. » Marc posa sa main sur son épaule et répondit « Yoga, alors trouve-toi avant de la perdre pour toujours. » Les mots pénétrèrent Julien comme une vérité inévitable. Le tumulte de ses pensées se calma un instant, remplacé par une lucidité douloureuse. Il comprit que l'amour ne pouvait pas survivre sans vérité et que ces silences avaient bâti les murs qui les séparaient. Le soir venu, Claire marchait dans les rues calmes, ses pas résonnant comme un écho de son âme. Les vitrines éclairées projetaient sur elle des reflets incertains, comme des fragments de souvenirs. Elle pensa à Julien, à ses mains qu'il avait tenues, à ses yeux qu'il avait trahis. La douleur restait vive, mais au milieu de cette souffrance, une vérité naissait. Elle devait choisir entre rester prisonnière du passé ou s'ouvrir à une liberté douloureuse, mais nécessaire. Ses pensées se mêlaient au froid de la nuit et son souffle devint un fragile serment silencieux. Dans la solitude de son bureau, Julien reprit la lettre qu'il avait écrite et jamais donnée. Il la relut, chaque mot résonnant comme une confession inachevée. Les phrases simples, maladroites, disaient pourtant tout. L'amour, la peur, la lâcheté. Il sentit les larmes lui monter aux yeux, mais cette fois, il ne les retint pas. Sa voix basse et tremblante lut les mots à voix haute, comme s'il voulait enfin les offrir au silence. Quand il posa la lettre sur le bureau, son cœur battait plus fort, non pas de peur, mais d'un courage qu'il croyait perdu. La nuit enveloppait la ville dans un voile de silence. Julien marchait seul le long de la Seine, le vent glacé mordant sa peau. Il fixait l'eau sombre où les reflets des réverbères tremblaient comme des promesses brisées. Son esprit répétait sans cesse les mots de Claire, chaque syllabe résonnant comme une blessure qu'il ne pouvait guérir. Il pensa à la première fois qu'il l'avait vue sourire, à ce bonheur fragile qu'il avait cru éternel. Mais désormais, tout lui échappait. Ses mains serrées dans ses poches, il murmura « Yuga, je t'aimerai toujours, même si tu n'es plus là. » Ses paroles se perdirent dans la nuit. De son côté, Claire se tenait dans sa chambre, face à la fenêtre entr'ouverte. Le vent agitait ses cheveux comme une caresse amère. Elle serrait contre elle un foulard que Julien lui avait offert, ses doigts s'y accrochant comme à une bouée. Ses pensées s'entrechoquaient. La douleur de la trahison, le poids de l'amour qui refusait de mourir, et la peur de rester prisonnière de ce lien. Elle dit à voix basse « Hugo, tu n'as jamais été vraiment à moi. » Ces mots s'évanouirent dans l'air froid, mais son cœur battait encore au rythme d'un espoir qu'elle n'osait pas nommer. Julien s'assit sur un banc, incapable d'aller plus loin. Son corps était épuisé, son âme brisée. Il sortit de sa poche une vieille photo de lui, et Claire, prise un jour d'été. Leur sourire semblait appartenir à un autre monde, un monde qu'il avait détruit de ses propres silences. Ses doigts tremblaient en effleurant l'image. Il ferma les yeux et sentit une larme brûlante glisser sur sa joue. Il comprit que l'amour ne mourait jamais vraiment, mais qu'il pouvait survivre comme une douleur persistante. Ses lèvres murmurèrent « Oh, gars, tu seras toujours mon silence. Oh !»
Claire rejoignit Émilie. Une dernière fois. Dans la chaleur fragile du salon, elle parla enfin sans détour. « Oh, je l'aime encore, mais je ne peux pas me perdre pour lui. » Ces mots résonnaient comme une délivrance douloureuse. Émilie la prit dans ses bras, et Claire se laissa aller, ses larmes imbibant l'épaule de son amie. Pour la première fois, elle acceptait de nommer sa vérité. Elle savait que l'amour pouvait survivre en silence, comme une cicatrice qui ne disparaît jamais. Mais elle choisit de continuer à avancer, même avec ce poids au fond d'elle. La fin arriva dans un silence absolu. Julien, seul dans son appartement, ouvrit la fenêtre. Le vent s'engouffra, portant avec lui l'odeur de la pluie passée. Il prononça un dernier murmure. « Eoga, je t'aimerai en silence, si ce n'est ailleurs. » Ces mots disparurent dans la nuit, comme une prière brisée. Il resta là, immobile, sentant que son cœur avait trouvé une étrange paix, faite de douleur et d'acceptation. Au même moment, Claire, ailleurs, ferma les yeux et laissa tomber le foulard sur le sol. Deux âmes liées par un amour perdu, condamnées à se souvenir.